Makhal Mathel Manipur channel mayambui kupna khulomjari ngasisu mayamgi Manipuri horror story ama poduna lakjari horror story asi maming Lupagi khudop Wari asi hingliba madi sikraba kanagumbi amataga marinajadi aibana wakhanna thagatcharaga tabiriba singi nungaidabagidabakta semjaba warini hojik mayamdu khudol tamjari Manipuri horror story Lupagi khudop Ayuk amagi matamni nungsa kanna sadaba nong mangli tauba nungsina yamna kanna natrabasu khara kantak siliba matamni bembem amadi kanta achowa pat amada lempu amadi thambau tanba chatki asumna makhoi anina lempu amadi thambau tanbada phi amuba amana yamna kanna sectionna yum pot mayo masa ama lenungdagi phangki Kantana amuba poyo madu hangduktuna yenglubada Lupagi khudop ama yawramle masida kantana hairi mama sidi Lupagi khudop nin he masidi kanage tahawbu orajanu ne yamna chekhinna su kisilamin he maduda bembemna ising chawringaida hi holaga lakpa midagi tahawbu oramgani o adu oram tarebo mama farese masigidi phanamsu tale aduna karasi yumda Asumna bembem su hoi haiduna kantaga punna yum karakle makoina taliba thambau amadi lempu asi kaithenda pukhatuna yolaga sen tali madudagi phanglakpa senpham kharaduna chengwalaga jajabani asumna bembem amadi kantana kaithelda chatuna pochai yoluraga mayumda halakle makoina mayum jorokpada sumangda thang sori ama targa leramni masida kantana Karai hajam ne sibo karana thalami jano ne bembemna ho thanamba wara moye sumangda power ga chakhiba mi dagi tahawbu orani khunjalo horen thiba laglagadi pithokise masida kantana sisu tahawbu oramgadra ne khangreda ngasi se pochai che pakhunda khulene ha mama nati sana khawjaw gadi khundeba sana gumba khara khulladi phadawni mama Masida bembemna phadawni asumna makhoi ani nukpinna duna imung changlakle matam asida yamna ngakpa ama thingakhi makhoi gi phamungda khanba kangkhal adu yumjaida matung tasellaga leramkhi madu ubada bembemna haima kanana tawribu masidi ikhoi bungodubu laklama jalo madi mabu khoida lekhibani ne laklam moida kanana tawjano masibo Kantana amuk makhatari huine mama thong haire lonsilam libani karmai tawrijano masidi asumna khatana duna leidingai chaksang nomdagi kolik khara thadabagi khonja hauna taraki Kantana kana chensin duna yinglubada kolik khara leimaida taduna leirami Kantana akoibadu kulei leiduna yingi matamasida haudong amadi kana chenki Kantana haudong oramalene asumna khanduna kaisu khanjiludre kangkhal adusu hogdong aduna chungduna sanabada matum tasenbu oiramgani haina khanduna kaisu khandre masidagi makhoi ani chakchangda chak thongminaduna charaga laikhre asumna matamdu haukhiduna numit tari chakchangda bembemna chak thongli kantana phunga ta phamna polang ama sari masida kantana bembemda hairi Mama aikoi ibungo dubu lawiro rosiro mabu mabo khoida sum laibudubu nungairamgadrane bembemna moiba ada sum lajasnuda sida laklaga aikhoida yetnanabane mabu khoida laibubu karigi nungairoidoribano nungaitadi ngahana ima ai laklage haidana chela oidro kantana hoine adubudi ada ichado inaka sum thamningbagi wanida Asumna kanta amadi bembem wari sanari makoigi thong aduda karigumba posak amana kanna yesenbagi honga taraki makoi anidu haima kainone asibo haiduna khangpre khangi masidaki kantana mana polang sabda sijinnaba sangai adu pairaga thong adu hangdoke khanduna parap lakhi matam masida yum adugi thongjau adugi manakta mami kaya sengdaba muri toba mi ama lepagi mami manba ama uki Kantana ada kara laido Karano adile pido
asumna haina thong adomda asum changsilli matam asida chakchanglomda magi nupi bembemna kanna laurakhi kantana kaidorage mama haiduna chakchanglomda kanna chensilli matam asida bembem adu leimaida wanthaduna taraga leiramki kantana yana pakhatna bembem se tabro nangbo as kamai tongni sidi sidigi ising che hekta cycle se bembem se tabro nangbo che bembem asumna kantana ising thadun laikat nabadagi bembem gyan laklei kantana mama nangbu gyan tarabo se sida amukta nena tana phamuse kamai tawinu nangi sibo maning thong su hangami nangbu maning thong daga kari thingrake masida bembemna nana pakhatna kanta da hairi as moiba hojikne aina injang se saure morok khara hapke tawringe dane maning thong sida kok thilei aina krano hangmada su kanamta khulukta maduda aina ne maning thong du hangdok lubadadi musin muba nupa ama mamaido pungka karaka lepaga leramine aina madu ubada kiman khiduna kanna lauraga moiba gi naktane tienge dina hek le thokpada aigi imanga amuk lepaga lerambane adega ai adum gyan mangkhre asumna bembemna kina paw adu tamlingai thong hangduna thamliba maning thong adutagi thonggi wangwada amuba ama phatlauna samlaga chatkibadu kantana haifet uhokhi masida kantana maning thongda parapap chenthoktuna yengki adubu kanaso leba uramde kantadu imungda amuk changlakle aduga maning thong adu lonchille masidagi kaisu tarokhidre kantana matamduda hairai mama likaigi naha singna bud ke maikhum upselaga kihenbo oiramgani da mama yamna su khanjiluranu nangna wathakhibaduda kidana chenkhibu oiramni farese chak to loradi ai thibirak lage asumna kantana cha adu thiraga makhoi ani chaminare asumna matam adu haukhre makhoi ani adu phamungda tumba changnare asumna matam adu haugin khibana ahingi matam orak arapa amadi anakpada huisingna kanna khongba amaga signaba kapal lawbagi khonjal kaya tarakhi matam asida kantagi mamai mapa chapsana kang khadagi khut ama thingalakhi aduga kangthol adugi mataida kak thilai kantana khojal adu tarabadagi mamit adu phatlauna pangthokpada khut adu phatlauna kang khromda konsinkhri kantana khut adu haifet oki masida kantana kayune hujiki dubo migi makhut natrane hais kang kasida kanale lumijadone asumna khanduna kantana kang khromda makok adu tapna non tharaklaga khangnon non thaki matam asida magi nupi bembe madu mamit adu langtek langna panglaga maya adu ine tap taraga ihi higatlaga leramkhi madu ubada kantana kana lauroi matam asida kang khromda leiriba bembemna kantagi makuk adu pairaga kang khada singchinaba honarai kantasu kang khada singchindanaba kana honari adubu kantadu upai leitana phamungdagi tarai matam asida kantagi nupi bembemna moiba kaidorage se wakhan tarbo kaino phamangsida tharo olesibu kaidorage ba maduda kantana aha mama kaino nang hojikta kang khasida lehogdaine aduga nang naibu kang khada chingchilidudi masida bembemna as karai dagi wano moiba se gyandom da tabiyu se aidi phamuksida dum tummaga leye moiba nan lauraga phamangsida tharo olam maduda ai hakulapani asumna bembemna hairakpa aduda kantadu wakhal tare kantana adudi hojik tawriyo mayam adu bunna sodena oiramani karino mama asukuina ipa ipugi hangtaktagi leraklaba yumni nongmata susigumba tawrakte ngasidi aki ba thotu kaya ama tawrisibu masibu karino ne minaga posem jadu gaidubu tawsilaba jalane natraga but thajin bi gaidu orajalo sibo asumna makhoi ani watana ringai yumadigi yumthak aduda mi chatpagum tawrakhi kanta amadi bembemdu swai laukhi kantana kanano yumthak takari dubu kanano aimi haiduna laurubada yumthak adudagi makhada chongthakibagi khonjal takhi kanta amadi bembem makhoi anidu kibadagi tuminna lekhi asumna makhoi ani phamungda kakatuna phamlaga kari tawrukhiduriba jano khanduna lining thoksana mahi ipabu khoirumjaduna tuminna lekhi masidagi ngahak leraga sakchangda mi ama kapagi khonjel ama tarakhi
ꯀꯥꯟꯇꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯦꯞꯊꯔꯒ ꯆꯥꯛꯁꯪꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯇꯨ ꯆꯥꯛꯁꯪꯂꯣꯝꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯀꯥꯟꯇꯅ ꯂꯥꯡꯒꯅꯨꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨꯅꯦ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯏꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯃꯨꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯜꯂꯒꯨꯝꯁꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯟꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯀꯞꯄꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯈꯤꯕ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯁꯪꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯪꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯧꯅ ꯂꯪꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯥꯟꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝꯗꯨ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯪꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯌꯨꯡꯈꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯏꯅꯤ ꯃꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛꯁꯪꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯧꯅ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯦꯟꯁꯤꯡ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯟꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦꯍꯦ ꯌꯦꯟ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒꯅꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯨꯟꯗꯔ ꯎꯅꯔꯨꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯕꯨꯠꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯒꯤꯅꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝꯅ ꯀꯞꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯟꯇꯅ ꯃꯃꯥ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯎꯅꯔꯒ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯒꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯤꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯕꯒꯅꯦ ꯀꯥꯟꯇ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯀꯥꯟꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯥꯟꯇ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯐꯤ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯨꯟꯗꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠ ꯁꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯥꯟꯇ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯟꯇ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯨꯟꯗꯔꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯨꯟꯗꯔꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯀꯥꯟꯇꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯁꯨꯟꯗꯔꯅ ꯀꯥꯟꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ꯫ ꯀꯥꯟꯇꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇ ꯇꯥꯟꯅꯖꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯟꯗꯔꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯂꯒꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ ꯀꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯏꯁꯦ ꯁꯤꯠꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯨꯟꯗꯔꯅ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯄꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯥꯟꯇꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯨꯟꯗꯔꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯥꯟꯇꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯉꯔꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯟꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯨꯟꯗꯔꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯀꯥꯟꯇ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯅꯥ ꯃꯇꯣꯟ ꯌꯥꯎꯕ 3 ꯆꯦꯡ ꯃꯨꯠ ꯑꯃ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯔ ꯈꯣꯏꯔꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯈꯔ ꯎꯆꯥꯟ ꯃꯆꯦꯠ ꯈꯔ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯀꯥꯟꯇꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯤꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯨꯟꯗꯔꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯟꯇꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯥꯟꯇ ꯅꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯗꯦꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯨꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯈꯥꯡꯗ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯨꯕꯒꯨꯝꯕꯒ ꯈꯨꯜꯂꯛꯄ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯥꯟꯇꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯦꯝꯐꯨ ꯊꯝꯕꯧ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯐꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯕ ꯂꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃ ꯈꯨꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯈꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯈꯨꯟꯗꯦꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯀꯥꯟꯇꯅ ꯂꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯨꯟꯗꯔꯅ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯝꯂꯒ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯞꯄꯒ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤ꯫
aduga machinda laison khara solaga tairenduna kanbada khudop amadi sori adu ngangbugum tawrakhi maiba aduna mantra kaya songduna mamit adu uisinduna hairi ibungo kanta nakhoina khulakliba khudop asidi but pretna pamnaba migi posem oinaba semkiba khudop nine hariba khudop asigi maramgi damak miyoi kaya kaya sikhre madu punamak khanglakpadagi khudop ase maiba amana mantra solaga pat aduda hundoklambani ne hariba khudop aduni nangna ngarang khulaklibado aduga sori sidi kaisu phattaba laigi oiba pot oidi adubu sori asida khudop asigi lai ase changpham tongpham oire maramaduna posak ani se pat aduda amu hundoknuba tabani ne asumna maiba sundarna hairakpadagi kantaga punna pat aduda chakhi aduga mukhoina lupa khudop khulakpa mafam aduda maiba aduna yamaluna kothoklaga mantra kaya sonduna phumjinkhre masidagi maiba amadi kanta yumromda amuk lakle matamasida maibana hairi ibungo kanta nakhoina ngarang thambong amadi lempu taloriba mafam se mamangaida akanba laifam oiram matungdadi changluranuko mafam ado sahi amagi manungda hapta amamam kangani hairiba kangba matam aduda changluba khudimak awaba sodina nangani ko adubu asi anadi pidabani adu otpanaiba khara tawbagi wani asumna maiba amadi kanta wari sana sana lakpana yum jawre maiba sundana yum adugi manung mapan adu tairena thitoktuna singdokpirami masidagi maiba sundar mayumda hankhre asumna kanta amadi bembem kaisu tawdana mahousagum nunga yaifana laikhre wari asi matang asda loijare wari asida soikhiblan kiba kaya yawrabasu tabiriba singna pukchal chawna ngakpigani